Ваньзылы тодмо выжыкылын Золушкалы 12 час уйинозь дораз бертыны дыр сётэмын. Нош улонын та выжыкыл уг тупа. Угось 18 аресозь туала принцъёс но принцессаос 22 часын гуртазы луыны кулэ. Алнаш школаысь Саша Левранов 11-тӥ классын дышетске. Пияш уг ваты, гуртаз дырыз дыръя уг вуы. Ма, егит вакыт, уг шуэ, нылъёсын ку пумиськод. Соин комендант дырлы воксё но пумит. Комендантский часэз вообще отменить кароно. Со кулэ ӧвӧлгес дыр но. 11 классын бере ӝыт потам-то потэ, кемагес ветлэм потэ ини. 10 часэ со туж вазь ини доре бертоно. Мон ӝытъёсы потасько, но мон потасько вазьгес, 8-ёсын, допустим, и ветлӥсько 10-озь. Дыр тырме. Дыр тырме мынам. Нылъёс Сашаен соглаш ӧвӧл ке но, со понна дурбасьтэ эшез Ваня Павлов но. Пумиськыны, вераськыны дыр уг тырмы, шуэ, амалтэк гуртысьтыз пегано луэ. Ку но соку луэ, кемагес кылисько урамы. Ну, трослы бергес уг кылиськы. Тышкасько-а сэре анай-атайёс? Ну, луэ, луэ, тышкасько. Ярам ай, пияшъёс полициын ужасьёс азе ӧз шеде. Катэз тӥясь егитъёсты нырысь полици ёзэтэ нуо. Соосты отын 3 час ӵоже возьыны быгато. Та дыр ӵоже пиналлэн анай-атаеныз герӟасько. Нош быдэ вуымтэ мурт кудӟемын ке, сое эмъяськонние нуо. Одӥгез гинэ пинал милям выпускник девятого класса, Алнаш школаын дышетскись пинал, вал сыӵе, кык пол кутэмын, и кык полаз ик ми со пиналэз сётыны ӧм быгатэ анай-атаезлы. Малы ке шуоно, телефонъёссэс анай-атайёс кысыло ни бер уин, пинал кутэмын вал 12 час бере, 24 час бере ни юэм йырын кутэмын вал. Кык яке солэсь тросгес катэз тӥям учыре анай-атайёс 500 манетозь штраф тырыны кулэ. Алнаш ёросысь ӧнерчиос полицейскойёсын ӵош котькуд арняе профилактика рейдэн потаны тыршо. Тямыс толэзь куспын катэз тӥям тямыс пиналъёс ӝегатэмын. Соослэн анай-атайёсынызы вераськон уж нуэмын ини. Комендант дыр пумысен пумиськонъёс но ужрадъёс ӵемысь радъяло Алнаш ёросысь вань анай-атайёсын. Соос та ӵектослы пумит ӧвӧл. Пиеным ог-огмес валаськомы, кӧня ин бертыны косӥсько, сомында ин бертэ со. Гужем кемагес ик ветлоно. 10 час ӧжытгес ик шуэ, но бертэ 10 часын. Конечно, вань тани йыружъёс, йыртэманъёс, 10 час бере кутско кадь потэ милемлы ведь. Анай-атайлы со туж умой, сюлэм шугъяськон ӧвӧл ни. А кытӥ ветло, нокин уг тоды. Пиналъёс бер ӝыт урам кузя ас эрказы медам ветлэ шуыса, нырысь ик ваньмон дырзэс шонер радъяны кулэ. Гуртазы ужзы тырмыт мед луоз. Соку кат тӥясьёс уз луэ, шуо ӧнерчиос. Школаын дышетӥсьёс та пумысен сюлмасько. Кинлы тани знаниос туж кулэ ӧвӧл, кыӵе ке поступать карыны уг туртто, дышетскыны дальше, высшее образование басьтыны уг туртто. Соос в основном потало. Дискотекаосмы милям школаын луо. Каждый толэзе одӥг-кык дискотека луэ. Кытын ке ми соосын, асьмеос но классный руководительёс ветлӥськомы. Элькунамы комендант дыр коньывуонысен воштӥськемын. Нош Алнаш ёросын со 1-тӥ куарусёнысен ужа ини. Пайдаез шӧдӥськиз. Ортчем толэзь куспын одӥг но пинал 22 час бере кутэмын ӧй вал на. Вероника Ваулина, Любовь Волкова, Юрий Егоров, «Мынам Удмуртие» телеканал.